hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, lokal na gobyerno kang Naga magiging amay ang preparasyon sa 2024 Peña Francia Fiesta. Satellite registration kang Comelec ginibo sa duang barangay sa Naga. Tourist guide inireklamo ng sexual abuse kang Seng Aki na kumpiskaran panin badil. Naga College Foundation nagsisilibrar ngunyan kan ika-77 founding anniversary. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Executive order para sa mga aktibidad asin amay na preparasyon kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga para sa 2024 Peña Francia Fiesta pinag-aandam na. Ang detalles aramon taman sa report ni Antoinette Eduardo. Pinagpe-preparar na kan opisina ni Mayor Nelson Legacion ang draft kan executive order na sa indang ipapaluwas para sa amay na preparasyon kan 2024 Peña Francia Fiesta. Susug kay City Administrator Elmer Baldemoro, nakabugtak sa ipapaluwas na executive order ang listahan kan mga civic activities asin si mga komitibang mamanihar kaini. Asa ngunyan po pigda draft na itong pig-aayos lang si draft katong executive order containing katong mga event and itong mga makarakot ka mga event. So magiging early po ang pagpaluwas kayo sa tuyang alkalde para at this early man makapag-prepare naman silang bang committee and also the participants. Siring kan dati, yaon man giraray ang military parade, Voyadores Festival na anas mga estudyante ang nagpapartisipar. Kaipuhan subot amay ang preparasyon kaini, hulitan nakatalaan man magbakasyon ang mga estudyante. Lalo na po ining military parade na involved itong mga eskwelahan na at the same time itong Voyadores Festival na involved man ang mga eskwelahan. Dahil ang magiging bakasyon po bagangunyan is June and July. Mayo pang pinal na petsa ang lokal na gobyerno kan Naga kuno arin mapaluwas kan executive order. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nakiolay si City Administrator Elmer Baldemoro sa mga paratray-mobil sa siyudad ning Naga na dai magsingil ning sobra sa mga pasahero na sa indang pinaglulunad. Ini matapos ang mga sumbong na igwang mga estudyanteng sinisingil nin sobra kang nagkapirang paratray-mobil. Susog ki Baldemoro ang salang gawi kan nagkapirang tricycle driver ang nakakadanyar sa ibang marhay ang ginigibo. Po kang perming pakiulay kang lokal na gobyerno kang Naga na ini pong sa tuyang mga tricycle driver na maging maray po sa tuyang mga pasahero dahil po dahil man po mag-abuso lalo na sa pagsingil ng mga pamasahe dahil si gibo po kang nagkakapira nadadamay po ang kadaklan na nagiging maraot na imahen para sa mga tri-mobile driver dito sa Naga. Padago sa mga bareta, ikaduwang aldaw na satellite voters registration kan Comelec Naga pinagibo sa barangay Balatas kung sain inaprobit saran ini kan nagkaperang hobenes na magiging first-time voters sa masunod na eleksyon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa ikaduwang aldaw kang satellite voters registration kang Comelec sa siyudad kang Naga na pinagibo sa barangay Balatas, amay nagpasiring ang mga estudyantes and first-time voters na sila Jeffrey de la Cruz Santiago at Rodelin San Juan para magparehistro. Para kay Jeffrey, importante ang pagpaparehistro para sinda makapagpili nin masunod na leader. Si Rodelin na sa opisina kuta kang Comelec sa may City Hall compound maparehistro, mas napadali tayaon na mismo sa saidang barangay pinagibo ang satellite voters registration. Kailangan talaga natin mag-register. Kumbaga, we have rights to vote, we have right to choose a leader to create a positive influence and impact for the sustainable development of our society. Na mas napadali po, ma'am. For example, dapat talaga sa City Hall po kami mag-register. Bakit po nandito po kami? Kaya mas madali po para po sa amin.
Inaasahan ni Atty. Mike Kuhulya, election officer kang Comelec Naga, na makakapagrehistro sindanin 200 individual ngunya na aldaw. Magkakandak tayo ng voters registration. Expectation po natin na 200 plus na registrant dito sa Barangay Balatas. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, gigibuhon man sa bulan kan Marso ang ikaduang round kan satellite voters registration sa Barangay kan Del Rosario asin Barangay San Isidro. Liwat man pinagirumdum kan Comelec ang mga nagpaparehistro sa barangay na mag-amay asin magdaranin mga valid ID. Sa buwan ng Marso, may dalawa pa lang tayong scheduled satellite registration, yung sa March 20 sa Barangay Del Rosario at March 22 sa Barangay San Isidro. Pero magkakandak pa rin tayo ng other satellite reg sa other barangays by schedule. Sa iba pang bareta, 2 senador ang nagpromesa sa mga opisyales kan Metro Naga Development Council na matabang para marikas na maipasar sa Senado ang pinagtutulod na maging Metro Naga Development Authority ang presenting council. Susog kay Mayor Nelson Legacion na iyo ang chairman kang MNDC, sinda Senator Francis Tolentino asin Senador J.V. Ejercito ang parehong nagpahiling nin interes na tabangan ang nasabing grupo. Kaibahan ni Mayor Nelson Legacion sa biyahe sa Metro Manila ang 12 alkalde na miyembro kang Metro Naga Development Council. Si commitment iyon, he will be the champion for the proposed creation of a Metro Naga Development Authority in the Senate. Champion of the proposed bill in the Senate. Pero sabi niya, mas maganda kung makasecure kayo ng support, especially from the chairman of the Committee on Local Government. Sa pagbabalikan news break, tourist guide inireklamo nin sexual abuse kan sa iyang aki. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength, resiliency, results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, naging makulor ang enot na aldaw kan pagselebrar kan ika-77 founding anniversary kan Naga College Foundation na aktibong pinagpapartisiparan kan mga paratukdo asin mga estudyante. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Naging matarayumpo ang pagpuon kan selebrasyon kan 77 Foundation Day kan Naga College Foundation Incorporated nanyan na aldaw. Sarong misa na ginibo sa NCF Chapel na pinag-atindiran kan mga school administrators, faculty asin mga estudyante. Sulot ang manlain-lain asin mga color na costumes, sarong float parade ang pinagbalehan kan mga teaching asin non-teaching personnel kan NCF. Sa mass demo competition, napanunan kurahaw asin kaugmahan ng ST Quad kan pinunan ng ibida kan mga empleyado ansay ng inihandang performances na inspired sa mga iba-ibang festivals sa Pilipinas. Ipinahiling man ka mga kabaling grupo sa kompetisyon ang konsepto asin preparasyon sa indang performances. This is my first time to join the field demos kasi I am a new instructor here in NCF. So it's very exciting for me, and at the same time, I'm also nervous kasi I believe all the instructors, the teachers from the different departments were really good. They are really good. So we're really looking forward for a good performance for everybody. Ang aming sayaw ay galing sa Mindanao, specifically from Davao. It is a celebration of harvest or pag-aani. Sapagkat sa Mindanao, isang beses sa isang taon lang sila nag-aani. Kung kaya talagang in grande kung sila ay mag-celebrate ng kanilang festival. Ang importante po sa amin to kasi yung competitive spirit ng kada department is very high level. Okay? So, yun. Naging important sa amin to kasi para mapakita namin, hindi lang sa mga estudyante, ganun din sa NCF community, kung ano yung dapat pamalas ng mga teachers, ng basic education teachers. Sa huri, maswerteng naiuli kan Basic Education Department ang kapangganahan sa kompetisyon. Sa ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala kami yung champion pagdating dito. Dahil nga, yung NTP, College Department, grabe yung ano nila, yung performance din nila, maganda rin. So, nakakatuwa rin na kami yung nag-champion despite of yung napakagaling ng kalaban namin. Mapadagos pa ang selebrasyon kan NCF 77 Foundation Day hasta March 2, 2024. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak.
Sa satuyang police report, nasa kustodiya ngunyan kan Police Station number 6 sa Barangay Kararayan, Syudad Ningnaga ang tricycle driver na residente kang Zone 5, Barangay Balatas matapos maaresto sa anti-illegal drug buy-bust operation kan Subanggi sa nasabing barangay. 3 gramo nin pinagtutubudan shabu ang narecover sa suspek na nagkakantidad ding 20,400 pesos. Naging katuwang kan mga operatiba kang Naga City Police Office ang mga miyembros kan Philippine Army asin pakikipag-koordinar sa PDEA Bicol. Sa iba pang police report, sarong tourist guide na residente kan Barangay Gata, Karamoan, Camarines Sur, an inireklamo nin sexual abuse kan sa diring aki na inaresto kan mga otoridad kasuudma. Sa pag-aresto sa suspect, nakarecover pa ang mga otoridad nin sarong caliber 38 pistol na trademark Smith & Wesson asin may serial number na D174935 na igwang 6 na bala. Huli ka ini, nakaatubangon yan sa kasong pagbalgar kan Republic Act 10591 o illegal possession of firearm. Padagos pa sa mga bareta, tulong proyekto kang Naga College Foundation na matao nin solusyon sa mga estudyante kan accountancy and finance ang formalmenteng pinag-launch kang nakalis na aldaw. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni campus correspondent Ja Maika Angeles. Anom na floor ang sinasakat kan mga College of Accountants and Finance students ka Naga College Foundation pirang beses sa sarong aldaw. Inimas ka may elevator sa admin building, alagad peeman gabos kayang maakomodar duman ang dakol ng mga estudyante na nag-uukupa sa nasambit na building. Ini ang naging rason kan sa indang student council para magkaigong proyekto na makakatabang sa bilog na departamento. Enot and Printmate sarong affordable printing service para sa mga estudyante kan College of Accountants and Finance. Ini may libre mang printing days sa Enot na 2 Biyernes. Pangaduwaan kaaga o an inaapod na CAF borrowing system kung saan pwedeng magsubli kan mga nawalat na gamit arog kan libro, calculator, speaker, payong asin iba pang mga gamit pang eskwela. Pangatuluan AquaEd o ang libreng drinking water para sa mga estudyante. Dakulang pasasalamat man ang ipinaabot kan third year CAF student na si Faith Vidalion sa Saindang Student Council. Very thankful po. Kumbaga hindi na mag-iisip pa yung mga estudyante kung saan sila maghahanap ng mga kailangan nila. And andito na yung mga pangangailangan ng bawat isa, atong mga teacher and mga student. Segon kay Sean Christian Ateliano, Governor kan CAF Student Council, para makatabang asin magserbiso buot ang pinakang rason kung taano yaon sinda. The College of Accountancy and Finance Student Council is compelled to support and serve the student body. Hence, through the student body, we are continuing to exist. That's why, as much as possible, we want to give back to our community, and these initiatives are our initiative to give back to our communities. Again, to the student body, we are just here to help you, to assist you. So, anything you need, anything if you have any suggestions, feel free to come to us, and we will try to assist you as much as possible. Nag-aasa man si Ms. Riza Abog, ang presenting advisor kan Student Council, na dailang maghaloy hanggang katapusan kan semester na ini ang mga nasabing proyekto, kundi magpadagos pa sa mga masurunod. On the proposal made by our council, it was stated that it will last for the semester. However, we have this vision to continue the project until the next semesters, of course through the cooperation of the students, since I think this is mutual responsibility for the students, for the council, and of course for the faculty. Ang mga initiatives na arog kaini nagpapatunay na ang NCF dailang sa akad sa sports hinhubog ang mga estudyante, kundi magin sa pagiging responsable asin may malasakit sa lambang saro. Ini si Ja Maika Angeles para sa One Media TV 48 Naga Newsbreak. Sa iba pang bareta, HIV awareness program pinagkondusir sa Naga College Foundation na may obhetong mas maintindihan ini kan mga estudyante. Ang detalye sa report ni campus correspondent Cristina Valenzuela. Sa padagos na paglangkaw kan kaso kan human immunodeficiency virus o HIV, dakulang bagay ang magkaugwan ni tamang kaaraman ang gabos manungod sa HIV awareness. Saro ini sa paagi para mawara ang stigma as in diskriminasyon. Huli kay ini,
Ang College of Health Sciences nagkondusir ng HIV awareness and community-based testing na naglalaom na maitukdo asin makanood ang mga estudyante kung ano ang HIV asin paano ini nakukua. Sigun sa Governor kan CHS na si Stephanie Bonito, saro sa mga rason na nagpatas siya para suportahan ang advokasya. Nagpa-test ako kasi awareness na din para support na rin sa advocacy ng HIV. So, ang importance kasi ng HIV testing is para malaman natin if safe ba tayo. Ipinaliwanag man ni Ma'am Maria Grace Guevara, RMT Medical Technologist 2, kung saan posibleng makuha ang helang na HIV, asin nagtao man siya ng tips kung paano ini maiiwasan. Saro sa Battle Cry program ninda and Protect Yourself. Ano siya, tulong paagi para makuha ang HIV, unprotected penetrative sexual intercourse, exposure to infected blood and blood products, tapos infected mother-to-child transmission. So, pero kay puwan talang linawon na bakong gabos na babies kang HIV positive mothers, positive na din kasi pag na-detect ning maaga ang badus na nanay na ugwa siya, pigma-manage na yan, na dai maipasa sa baby. Ang battle cry kang program is protect yourself. So, ang protection na sinasabi mi kung nag-engage ka in sexual activities, magamit ng condoms and lubricants. Dagdag pa niya, dai matakot na magpa-test din huli ta ini ang pinaka-epektibong paagi para maaraman kung positibo o negatibo ang sarong tawo sa nasabing helang. Oo, data po pagkatakutan ang pagpa-test, ini ang pinaka-epektibong paagi para maaraman mo kung ugwa ka or mayo. Pag mayo, di maiwasan mong magkaugwa. Pag ugwa, may gigibuan kitang paagi para dai mag-progress to AIDS. Kasi pwedeng ugwa ka lang HIV infection, dai ka na ma-progress to AIDS. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.